Ronn 400 Ekippen wäerten sech op de Wee maachen, fir vun San Sebastian a Spuenien bis erof op Marrakesch an Marokko ze fueren. De Jongelycée vun Esch ass och mat derbäi. Den Diego Militello ass Konschtproff am Escher Jongelycée an och autosbegeeschtert. Hien huet eis erkläert, wéi et iwwerhaapt dozou koum ass, fir hei matzemaachen. Ma ech sinn zoufälleg op esou eng Reklamm gestouss a wou ech dat gesinn hunn, hunn ech geduet, hei do muss de awer elo matman. An dunn hunn ech der Direktioun dat presentéiert an den Här Bermes war direkt partant an du hu mer dann eben de ganze Schoulprojet ronderëm opgebaut an duerchgezunn. Et sinn direkt zwee Twingoen aus dem LG, déi un dëser spektakulärer Aventure wäerten deelhuelen. Dëse Raid gëtt awer net mat egal wéi engem Auto gefuer. Et muss nämlech e Renault Twingo vun éischter Generatioun sinn, also en Auto, dee scho méi wéi 20 Joer huet. Et si relativ al Autoen, déi näischt wäert sinn, déi ursprünglech net dofir gemeet waren, awer vue dass se bëlleg sinn, ass et praktesch fir déi ze huelen, fir ëmzebauen. Dat heescht, déi gi lo e bësse preparéiert, déi gi méi héich geluet, kréien aner Pneuen, technesch gëtt och e bëssen Gi puer Optimisatioune gemaach, fir dass se eben och dohinner kommen an am beschte Fall dann och mat eis erëm zeréckkommen. Dat Ganzt geet de 24 Februar lass an d'Arrivée zu Marrakesch ass fir den drëtte Mäerz geplangt. Am Är vum Uelzechtkanal waren natierlech mat derbäi wou den Twingo am LGE ukoum an den Diego d'Schlëssele krut. Esou war den Auto nach am Original Zoustand ee de ganzen Ëmbau ugefaangen huet. Eis Ekipp huet sech et awer och net huele gelooss, fir dee klengen Auto op Häerz a Nieren ze testen. Apropos kleng, wéi vill Schülerinnen a Schüler passen an esou en Twingo? Ma genau dat hu mir dunn ausprobéiert. Dass et tatsächlech ganzer 12 Persoune sinn, déi hei dra passen, hätte mär och net geduet. Ee vu ville Sponsoren, déi eis bei dësem Projet begleeden, ass d'Firma Steinhäuser vu Leideleng. Hei krut nom Karosserie-Ëmbau den Twingo dann och nach en neie Look. Dës Schüler vun eisem Lycée hunn zesumme mam Grafikkënschtler Mathias Sanctobin aus där klenger, onscheinbarer Këscht e richtegen Eyecatcher realiséiert. Dëse Raid gëtt awer net nëmmen aus Spaass un der Freed gefuer. Hei geet et och ëm eng Spendenaktioun. Dat Ganzt ass vun de Restos du Coeur organiséiert. Des Weideren hëlt all Equipage eng bestëmmten Unzuel un Iesswuere mat an och Schoulmaterial, wat u verschidden Associatiounen am Marokko gestëft gëtt. Den Uelzechtkanal wäert de Wee och matmaachen a probéiert all Dag déi spannend Andréck ze vermëttelen. Wann och där näischt wëll verpassen, da followt dem Instagram Profil LGETwingo fir déi ganz Rees kënnen ze suivéieren.